Oh, hello, welcome back to another video. Nadam jing u hinam, kei jong agei lheh jeng tan, ikimuto lou nau. Hijongle, business khat startup kabol jeh a chu, aphat cha kahung online thei lou, kahin bol thei lou hintin. Hijongle YouTube toh hin kahin kop jing peh ding ahin, nei hetthem diuvin kahin tem kit uve. Tuni khoa hi film nomtah khat, Beast kiti explain ihin bol kit diu ahitai. A film hung kipat pat hin mi phap khat hi jan a hin sa achang uvin, akigolto chet uvin lho ho chu achuti kap jeng uve. Akap jou jou chun agave uvin ahile, lho tamtah chu akap lih uvin ahi. Chule lho khat chu ajam chu pasal mi ni chun amun anung chu aga delpeh lhon e. Hitichun amanin jong meipum chu kaksan akoi lhonin, lho umna lang chu ajon lhonin, ajui jui lhonin ahile, mun khat a chun akhonung amu lhon e. Aloipa chun akhonung avet kah chun, aloi khatpa chu ana potdoh in, khatpa chun aloipa chu aholmo paipai kit e. Alangkhat a chun asakap lih ho chu gari a chun aheng uvin apodoh tauvin ahi. Chule mi khat chu aum den in, aloi teni chu angah in, chule thang jong chu athah kam phat e. Hiche jou chun aloi teni chena langa chun husa ahin ja in, aman jong aga nai phei in ahile thisan ho chu ahin mu e. Chule mun khat a chun aloipa chu thisan kai jeng jeng in ahung lhaidoh e. Chuin aman jong anunga lho hung chu amu phat in ajam in ahile thang chu akichot pel kit in ama mama a-o kit in ahi. Lho jong nang la kon in gangchel in hung kichop doh in hichepa chu athat paipai in asin khat chu ahung kichai paipai e. Chuin asin thah khat ahung um kit in mi khat hin ajinu ahol le ahol le le jeng in ahi. Hiche chu amang a hin ahung khahdoh le hichepa chu vanleng sunga chun ana touvin ahi. Hichepa chu amin Doctor Ned akiti. Doctor Ned hi achate ni Meredith toh Nora toh hin South Africa a hi vacation a gache u ahi. Hitichun vanleng a kona ahung kum lhah lhah u chun amaho jong akoma in a chun akinga uvin aloi khat chu angah uve. Chomkhat jouvin Ned loipa Martin kitipa chu ahungin amaho chu ahung podoh uvin gari a chun akho chu ahin chotpi paipai e. Hiche kho chu Doctor Ned ajinu te kho chu ana hi. Hitichun in alhun lhun a chun achanu aneonu Nora kitinu chun internet wifi ho aumlou jeh chun aphun phun jeng in ahi. Chule hiche in a chun achate ni chun anu hon anungah lailim ho chu amu lhonin ave nom lheh jeng lhon e. Chuin hiche in a chun apon ho ahin solhauvin akisutheng uvin hilai geh dinga chun aum tauve. Jana an aneh ding kon chau hin Doctor Ned chanu alennu Meredith kitinu chun anu chungchang thu chu ahin phapon ahile hitichun avomte pacha chu akinah lo jeng tauve. Doctor Ned toh hin ajinu hi masang jep ma chu ana kikhen lhon a, chule akikhen jou lhon a hi ajinu chu cancer natna ana thi ahi. Hiche chu achate ni chun atahsan lou, apom lou. Hijeh a chu avomte pacha chu kinah lo lo jeng u ahi. Hitichun janin Doctor Ned toh aloipa Martin chun ju adon khom lhonin, pam langa chun akihou lhonin, gamtin asei lhonin, phat sot tah jouvin hilai mun a chun a-imu den paipai lhon tai. Jingkah kho jong hung vah tan, Martin chun aloi ho chu phone abol lele in, avomte pacha chu reserve forest a pui dingin hitichun gari a chun ahin hengdoh in ahin pui tan ahi. Gari sunga chun nom asa thei lheh jeng uvin achoh thet jeng uve. Chule lampi panga chun ganhing jat jat giraffe ho, elephant ho amu uvin, aunu avom kingkeng nu chun lim ale lele jengin nom asa lheh jeng uve. Hiche langa chun school kisa khat jong umin ahinlah school koima kai tapoi. Akoma chun agache uvin ahile aloi khat chu ana umin ama toh chun akimuto uvin ahi. Hichepa toh chun Martin hi wildlife biologist ahi a, hilai muna chun na atoh den lhon ahi. Hitichun Martin jong lion ho toh chun kimuto dingin agache kigo in hung kigongin, Ned chun achate ni chu akhamin ahi. Chule gal a kona vet dingin asei e. Chun aloipa chun meipum chu ahin kigonin, hiche chu lou ahi, iham tia Martin chun boina ahin to kha ahile, hiche meipum a chu lho chu akap ma ahile, chomkhat jen chu thimil thei. Martin jong ngampi len agache in, keipi bahkai ho koma chun agache in ahile, khat ho jong chun ana hen nalai uvin, hitichun akidai to uvin, akibon to lele uvin, nom asa lheh jeng uve. Martin in jong khat chu aga kou phei kigon ahile, khat chun ahin ngih in ahi. Aven ahile, akeng chu meipum a kikap phatna chu amu in, lho chun ahin nai ngam poi. Chuphat chun ama jong hilai kon chun ahung kiledoh in, aloipa koma chun agugu a gancha kap, gancha that aum nalai e tin asei. Hitichun ahung lhun lhun chun Martin loipa khatpa jong chu alhaidoh paipai tan, amaho jong ahung kigong uvin, gari a chun ahung tou tup chet uvin ahung kile tauve. Hilai vel toh kinai lah chun khoneo khat aumin, amaho jong hilai mun a chun ahung lut pa kigo uvin, gari chu pam lang chun akham tauvin ahi. Amaho jong agalut tauvin ahile, koima aumpon athip chet jengin mei ho jong chu akitih in ahi. Achate ni jong chu agave lele lhonin, chuin apa chun, kilha kang lhon hih in, umkhom lhon in tin ahung sei. Chomkhat jouvin aloipa chun, nachate ni chu gangchel in gari langa nungsol in, thil khat aboi um tai atin ahi. Chuin Ned in jong agaven ahile, insunga chun mithi tamtah ana kijam chep jengin, thousi ho jong chu aleng lele jenge. Chuphat chun amani jong akihou lhon in, Lho vang hi hilai vel a um teitei ding ahi, ijamdoh u ngai tai tin hiti chun gangchel in achateni chu puidoh a hungdoh ding ati lhon in ahile, achateni chu aholmo kit lhon in, Nora chu mun chom a chun ana um kit in akou le akou le le jeng uve. Chomkhat jouvin Nora jong chu aumna a kon chun ahung peng in apa jong aga lhai jel in Nora umna chu aga hol le aga hol le le in ahile, acho jonan ahin mu in, hiche Nora chun mithi um chu ahin mu ahi. Lho hin attack abol uva gancha ti mihem ti chu aban tha gam u ahi. Chuphat chun Martin in jong gari chu start ahin bol in, khat ho chu puidoh ding tin ahung toh tauve. Hitia ahung lai tah u chun lampi a chun mi khat ana um in, chuphat chun Martin jong akham in, gari chu akham in, meipum chu akichoi doh in khat pa chu aga houpi in ahi. Hiche pa chu keipi in attack ana bol a, thisan pal jeng jong a thi kon chan ahi. Chule avel lah a chu keipi ham ajah phat chun Martin in jong ana um in tin meipum chu akichoi in keipi chu aga gem e. Chuin Doctor Nate jong agari chun ahung kit in first aid ho chu ahung la in khat pa chu jen ding atin, ahinlah aga lhun lhun chun khat pa chu ana thidoh tan ahi. Ipi ti alo vang chun khat pa chu athou mong mong tapon athi tai. Martin in jong keipi chu aga gem gem jeng in ahinlah amu thei mong mong pon, sao thimpi chu aga potdoh tai. Hitia twi lah phah phah chun anunga kon in keipi chun attack ahin bol in Martin in jong khatvei chu akap in ahinlah akap kha pon ahi. Hitia meipum gin chu alangkhat na chun avomte pa cha jong chun ahin jadoh tauve. Nate in jong achateni koma chun ana um thim thim un atin apotdoh in ahile achanu jong chun apa nung chu ahin jui kit un ahung potdoh e. Nate jong ache che le chomkhat jouvin keipi bahkai chu ahin mudoh tan, chuphat chun ama jong thi jam in ahung jam in achateni chu agalsam in gari a chun lhailut loi chel in atin, hiti chun Lho jong chun anung chu ahin delpeh in ahi. Nate jong gari sunga chun alut man nana in, hiche keipi bahkai chun gari chu attack abol in aina ho chu asuchip jah jah jeng e. Hiti chun window kihong langa kon chun attack ahin bol kit in, Doctor Nate in jong akeng a chun alho le le in, achanu alinu chun gari chu ahin start in ahin modon tol tol tan ahi. Doctor Nate in jong hiche keipi bahkai chu akharap tah chu alhopui in ahile, keipi bahkai jong chu tol a chun athal thal in achu jeng e. Chuin kino tah ahi na lam a chun gari chun thingphung khat chu atat kha in kol a chun akitang lha deh chet uvin hiti chun aum den tauvin ahi. Gari kingah ngah chun Doctor Nate in jong achateni chu ave le le in akisukha ipi um am ti ho chu akhol le le in ahinlah achateni chu vangphatpi in adamsel lhon nalai. Chuin gari chu start iti bol vang chun ahithei pon ahi. Hiche pettah chun aloipa Martin chun walkie talkie set na chun ahin houpi in, chuphat chun amaho jong hiti chun ahung kihou man uve. Martin jong chu ana kisukha in hiti chun chat thei louvin thingphung noi chun ana tou den in, aloipa koma chun kakisukha ipi kibol dem tin ahin dong in ahi. Chuphat chun aloipa in jong, nachem chu nadoh in lang, lighter na chun nahal in lang, nakina chu phaten sun in lang, ana kijen in tin asei. Martin in jong Nate seisei chu abol in, chem chu agousa in akina chun aga sun in ahile, na asa behseh in ahung pen le, alangkhat na avomte pa cha chun apen gin chu ahin ja uve. Chuin Nate chun i-umnau hi naicha ahi, napen gin kaja e, hoilai naum ham kahung pui ding ahi atin ahile, Martin chun nahung pui u angai tapoi, kamasang a hin humpi bahkai chu aum nalai atin ahi. Hiti chun avomte pa cha jong chun gari sunga chun tranquilizer gun chu ahin hol uvin, box a chun ana ana ahin mudoh uvin, meipum chu ahin suto uvin, achang ho chu hoiten ahin heng uvin, apa chun ahin kichoi doh in gari chunga chun ahung ding in, Lho chu adoi le le in, Martin chu huhdoh tei ding angaito uve. Martin chun aumna don ho chu Nate chu aseipeh vang chun amu thei mong mong pon ahi. Ajo jonan Martin chun, kakoma hin watchtower neocha aume, hiche koma chun kaume atin ahile, achateni chun ahin galmu chet e. Chuphat chun Nate achanu alennu chun kot ahin hong in alhai jel in, koima dong sese louvin Martin chu kaga huhdoh ding atin alhai jel in ahi. Apa toh anaoteni chun iti akou vangin asei chu angai poi. Hiche pettah chun Leon chu anung langa konin ahung doh in, ahinlah aunu alennu chu Doctor Martin koma chun alhai pai pai e. Chuin Nate chun Leon chu iti akap uvin akap kha mong mong pon ahi. Keipi bahkai chun Nate chu ahin galbon ahile abot khel in ani ni hun a chun tol a chun mah dan in achu lhon e. Nate jong ameipum chu akilhahsah tan, gangchel in gari noi chun ahung lut in, chule hiche keipi bahkai chun ahin attack in aman jong akeng a chun alho lho jeng in alho doh tho ji. Gari noi a aum jeh chun keipi bahkai chun avel kol le le in attack abol le abol le le jeng e. Nate gari noi a aum jeh chun keipi bahkai chun attack abol in gari jong chu adamdoh deh, adamdoh deh deh jeng ji. Alangkhat na chun Meredith jong chu Doctor Martin kom chu agalhung in, Doctor Martin in jong, "Kou kho nei chu la gari sunga chun akium thim mong mong ham?" tin ahin phoh nalai. Hitia keipi bahkai in gari noiya um Nate attack abol jing laitah chun Nora in jong alou ho chu ala in, window kot chu ahong in, Lho chu atuntun tah chu asutpeh in ahile, Lho jong chu ahung doh in hitichun angoi den in mun chom chu ajon doh e. Chuphat chun Nate jong gari noiya kon chun ahung doh in, Phone chu Martin teni chu abol in, lho chu lou kikah min angui den in apotdoh tai tin aseipeh in ahile khat teni jong chu ahung in hitichun Martin teni jong chu ahung lhung paipai lhon e. Chuin avomte pa chu akitho uvin Martin kiang chu ajen uvin ahile nilhum kon cha chun lho jong chu ahung doh kit tan, amu mu chun amaho jong ati u ja lheh jeng. Lho jong akoma mol neocha chun aum in, cheho loi chu achuti ngai jeng tauve. Hitichun jan ahung hitan, apotdoh thei chu um tapouvin, chule tui jong chu don ding lhomcha anei tauve. Chomkhat jouvin Meredith jeh chun apa chau chun ahung kiladoh kit uvin, hitichun akilungnom mo man kit uve. Martin in jong chomkhat jouvin kho ahin hetan, hitichun ahung toudoh thei tan, tui ho chu adon uvin, hitichun akihoulim uve. Jan in Nate chu amang se kit in, amang a chun ajinu chu ahol hol kit in, ahung khahdoh le achate ni chu gari a chun ana um tapon ahi. Aman jong achate ni chu iti akou vangin ahong mong mong pon, kot ahon got jongle akikamchah lheh in, aman jong light chu agah va anei le, amalang a chun achate ni chu ana um in ahi. Chuphat chun lho in jong achate ni chu amu phat chun attack abol paipai e. Hitia attack abol laitah chun Nate jong ahung khangdoh kit in, chule akoma chun ajinu jong ana lum in, amang chu ason ason in aum jeng in ahi. Jan in a radio chu choh thei thun ahung ging in, chule min ahin houpi uve. Chuin gari thum lang chu anung lang uva chun ahung kinga in, meipum ahin kichoi uvin achoh thet jeng uve. Nate in jong hiche ho loi hi aguh guh a reserve forest a gancha man gancha that ho chu ahitauve ti chu ahedoh paipai e. Nate jong aga potdoh in alamkai pa koma chun, ahipoi, lungset in hilai kon in neiladoh teitei uvin, ka o den tauve, lion in attack eibol uve tin asei e. Khat ho jong sum angeh kit uvin, chuphat chun Nate in jong 5000 American dollar kapeh diu nahi, neiladoh teitei uvin tin asei tai. Hitichun ahung kinopto uvin alamkai pa chun gari kot chu agahong in ahile Martin chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong alunghang in a pistol chu ahin satdoh in Nate chu adoi in, naboncha keiva katha diu nahi. Hichepa hi kahuhdoh lou diu ahi, hichepa hin kaloi tamtah akap lih ahi tin asei. Hiche ho loi hi illegal poacher kiti ho chu ahiuve. Chule Martin toh aloi ho hin guhthim a achan jiuva, guhthim a gancha hung that ding ho hi amahon akap jiu. Hitia kiboi lai pettah u chun, nang lah a kon chun keipi bahkai chu gangchel in ahung chomdoh in mi khat chu aman in alhohdoh paipai in ahi. Chuphat chun amahon jong lho umna lang chu amoh kap kap uvin lho nung chu adel cheh tauve. Nate jong gangchel in achate ho koma chun agache in kot kikha khom uvin, ken gari chabi kahin hol ding tin, gari akingahna chu agadel peh kit in gari chu agaven in le chabi chu aumpon ahi. Chuphat chun ahung kile peh kit in walkie talkie chu akichoi in, Martin toh achate ni koma chun, kei chabi hol a kagache ding ahi. Chutailou hi upai umpoi, ijamdohna diu ahi, hijeh chun ana um khen khen uvin tin, walkie talkie chu akichoi in kilhalel tah in hitichun ahung kikhendoh tauve. Nate in jong khat ho chena lang chu ol ol in ajui tan ahile, mi khat chu thi dideh in ana peng peng in amu in, aman jong chabi chu ahol in ahile, chabi apoh lou phat chun adalha kit e. Ama jong ache be kit tan ahile, vadung gal langa chun chabi pupa chu athi ding kon cha apeng peng chu ahin galmu e. Ama jong agache got laitah chun amasang langa lho twi lah a vah lele chu amu phat in, ama jong thingphung khat a chun ading chah khen akisel den paipai e. Hitia dipchah tah a akisel laitah chun, Seth na chun achate ni chun ahin houpi in, nahung kile tam, ichan naphah tam tin ahin dong dong jeng lhon e. Aman jong Seth chu tol a chun amoh le lha in thingphung chunga chun akaldoh in akisel e. Keipi bahkai jong Seth koma chun ahung in ahile, achate ni in, hepa hoilai naum tam, hoilai naum tam ti chu ajah phat chun aman jong, ken jong napa kahol laitah ahi, kahin mu vat ahitai tin aseipeh. Nate chu achunga chun thingphung a chun a-op in akijam in, jan ahi toh, ama vom toh, avang apha lheh jeng in, keipi bahkai chun amu amu thei poi. Hitia akisel lai pettah chun ama sanga vom cheh khat, gul khat chu ahung kithol phei in, ahin chuh got pettah chun Nate chun aman in, gul chu lho chunga chun asep lhan ahile, lho jong chu akicha beh chun ajamdoh e. Alangkhat a gari sunga lungkham tah a um laitah u chun gari pam aina chun illegal poacher ho khat chu athi kon khat chu ana ding in ahi, kot chu abeng beng in ahinla amani chun ahonpeh poi. Nate jong hung kipatdoh kit in twi chu ahin noh in chabi pupa thilong lang chu ahin jon in ahi. Hiche pettah chun keipi bahkai chu ahung kit in kongbul chunga chun ahung ding in anoi langa chun Nate chu hailouvin aum in ahi. Chomkhat jouvin achate ni chun gari horn chu ahin met in ahile lho jong chu hilang chu adel paipai e. Nate jong chabi pupa thilong chu agalhung in achabi chu ahin maidoh in, chule ameipum jong chu ahin kichoi in, gari umna lang chu ahin ledel paipai e. Alangkhat a gari a um ho chu hiche keipi bahkai chun attack ana bol kit in ahi. Window akeh langa pat chun ahung lut kit in Meredith jong chu o jong chu akhut khah peh in, chule Martin chun lho chu akot panga chun ating chah khen, chapang teni chu gari khat lang chun jamdoh lhon in tin ajamdoh sah in, aman hiche gari chu Hiche lho tah chun anoi langa chun alen lhahpi tan ahi. Anoi langa chun hiche keipi bahkai jong chu matdan agachu in, ahinla ahung thoudoh kit in gari sunga um Martin chu attack abol kit gon ahi. Thao jong chu ava let lut dingin, hiche phat chun Martin jong ama le ama akipedoh in, lighter chu adekong in, gari toh chun ama chu apohkeh thah in, Lion jong chu apohkeh thah e. Alangkhat a Nate jong chu mi jouse kichai nungin ahung lhungin, achate ni toh chun akimuto in, chule achanu Meredith jong chu oi akisuhkhah jeh chun avon ho chu asut lhah in oi chu akanpeh in ahi. Chuin Martin chu adongin ahile, Martin chu accident a, anoi langa chun lho tah chun alen lhah thah tai, akong den tai tin aseipeh in ama jong agaven ahile, aloipa chu apon alheh jengin ahi. Chuin amaho jong jingkah matah in gari a chun ahung lhaidoh tauvin, chule achanu akiha suhkhah val jeh chun in lang del louvin school lang joh chu del a, chule achanu chu jenpa dia tin angaito in school jutna lang chu ahin del tan ahi. Lamkah chun Martin in lho ana kidaipi ho chu amu pah uvin ahi. Ana um nalai uvin, chule amaho jong gangchan in alhai uvin school umna lang chu adel tauve. School sunga alut lut na chun koima chang ana um pon, hiche phat chun table khat a chun Meredith chu alupsah lhonin, apa cha lhon a chun lou ho chu ahol lhonin, muntin chu aphet lele lhonin, kon hong chu ahong lele lhonin, gamtin chu ahol lele lhon e. Hitia chomkhat jen thil ho ahol jou jou lhon chun, apa chun ju hai khat toh patchon chu ahin mun, hiche phat chun hichu ahin choiyin, Meredith atinna chun asun lhah peh in, patchon a chun atompeh in, hiti chun ajen le e. Chuin Nate chun achate ni koma, ana um khen khen lhonin, kin mun dang ho gave lele nge tin, hilai mun chu atalhah in, apam lang chun agapotdoh in, cabin dang dang ho chu agave lele. Hiche pettah chun keipi bahkai jong chu nang cheh chun in achate ni umna lang room a chun alut in achate ni jong chun amu lhon tai. Alangkhat a apa chun box ho chu ahong lele in, chule walkie talkie khat chu ahin mun, mi chu aphone le, aphone lele jeng. Chapang teni jong thipchan a kisel lhon le lho in ahin suhdoh ding phat chun apa chu ahin kou lhon tan ahile apa jong chu ahung lhai jel in, lho chu ahung kap in ahile akap khel in lho jong chu ajam pai pai e. Hiche phat chun achate ni koma chun agache in, achate ni chu hilai kon chun ahin puidoh kit in, room khat a chun alutsah lhonin, room chu kot hoitah in akhah tup chen lhonin, kei kagapotdoh ding, chule kithopina kagahol ding ahi, nani um khen khen lhon ding tin achate ni chu availhah e. Chuin Nate chun chemcheng neo chu ahin kichoi deh in, thih ho chu avoging in, keipi bahkai chu achouvin, hungin nakingap chat le tin akou kou jeng tai. Keipi bahkai jong ahung phat chun ama jong thi jam in ajam e. Hiche keipi bahkai jong chu til toh abang tapon, mei in akah mo ahi phat chun anop lheh jeng tai. Nate chun keipi bahkai adang dang ho umna langa chun ajampeh in, hiti chun angah in keipi bahkai chu ahin kidelpi tan ahi. Ama chu chem in apangin, hiti chun keipi bahkai chun lhoh le lhoh lele jengin, tol jep jep nan anei in, apet le apet lele jeng. Ama jong athanei sun sun chun chemcheng neo a chun avat le avat lele jengin, keipi bahkai chu akidelpi e. Ajo jo nan hiche keipi bahkai adang ho chun ahin mu tauve. Nate jong athanei sun in apangin akidelpi in, hiche keipi bahkai chun chen den alha jeng tai. Nate jong apang but mong mong tapon, keipi bahkai chun atha ding phat chun, keipi bahkai adang ho chu ahungin hiche chu ahung kidelpi uve. Nate jong achat thei tapon, apumpia chun thisan adim jengin, ama jong hiche keipi bahkai ho kidel ho chu ave in, chule mi husa ahin ja in, gari gin ho chu ahin ja in, ama jong hoilouvin alum den pai pai tai. Nate chu amang aum kit in, amang a chun ajinu chu aga kimudoh tan ahi. Hiti chun ama jong ahung khahdoh le hospital a chun ana um in, muntin chu akitum jenge. Achate ni toh chun hiti chun kipah tah in hospital a chun aum uvin, abanin scene khat hung um kit in, hichea chun anu lim kilahna chun agache uvin, abonchauva chun hichea chun lim akilah uvin, hiti chun a film jong chu ahung kichai pai pai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai jeh un kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.